Reino Unido aproba unha medida pioneira contra o tabaco: prohibir a venda de cigarros a quen necexe a partir do ano 2009. Unha decisión coa que se quere crear a primeira xeración libre de fume e que abre o debate sobre se unha medida semellante sería posible en España. A prohibición británica mira especialmente ás novas xeracións. A norma impedirá que quen nacese despois do 1 de xaneiro de 2009 poida mercar tabaco legalmente, unha medida que tamén suscita dúbidas sobre a súa eficacia e sobre ata onde deben chegar as restricións ao consumo. Na rúa as opinións están divididas. Hai quen considera que prohibir non é a solución e aposta pola educación e pola capacidade de elección. No me gustan las imposiciones ni que prohíban nada. Yo creo que los padres están para educar y que luego una buena educación pueda ayudarte. No me gustan las prohibiciones. Advirten que prohibir pode provocar o efecto contrario e lémbrase que sempre poden aparecer vías para saltarse as restricións. Todo lo que se prohíba crea más ganas. Véase la ley seca y otros ejemplos. O sea, yo creo que en el momento que tú prohíbes, la gente se lanza a lo prohibido. Pero outros ven con bos ollos aplicar en España medidas máis duras contra o tabaco, especialmente para afastalo dos menores. O tabaco é unha droga, a venta de tabaco está realmente vese como algo diferente, de fácil acceso incluso aos menores, e si debería estar prohibido. Yo no tengo motivo de respirar el humo de otra gente. Aunque yo he fumado muchos años, pero ya hace mucho tiempo ya. Á hora de lanzar a cuestión sobre endurecer as medidas xa existentes en España, as respostas son moi variadas. Dende esas que se mostran a favor ata outras nas que se ven a dúbida real do seu funcionamento ou a plena negación. Eu creo que as novas generacións, eu, o sea, non o teño claro, pero sí que creo que toman menos tabaco, o que sí tamén debería estenderse a vapers e outros produtos que sí que lle poden afectar. Es algo más complicado, pero realmente no se fuma como se fumaba antes porque antes era todos los días por todos lados fumar, ahora yo no lo veo tanto. Yo creo que la gente tiene la capacidad de elegir y de educarse. Creo que tú tienes que enseñar a tus hijos que esto no es bueno, pero luego tus hijos van a hacer lo que les dé la gana independientemente de lo que tú les digas. Para empezar a prohibir, lo primero que hay que hacer es quitar los estancos. Mientras que haya impuestos que el gobierno se lleve, es muy fácil prohibir. Empieza por dar tú el ejemplo. No abras estancos, no vendas tabaco. Educación, liberdade ou prohibición. O debate sobre como reducir o consumo de tabaco chega tamén á rúa mentres Reino Unido pon en marcha unha das medidas máis ambiciosas para acabar co hábito entre as novas xeracións.